Kabar beraliah mulai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasa tumbuh di baluka ruman sauji kacang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit berkilat kuning ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sebenarnya. Maka selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. Dek inyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba orang pulo terpaso melilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang perkara kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio tak seso sabatang tubuh jantuang lah minta gawi pulo. Ba'a bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan entah ke orang nama rasai. Sumpah kutuak caci makian upek caraco cerik bungkang di banci selama hidup. Jangankan ke mendakei, mendangan namo sajola jajok kok kunun mambiak ke pemenan. Joapi memunahkannya nak. Tunggu ada kikih dilantiangkan baik itu doso kacang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio. Sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun. Jauhkan lakunan itu nak buliah selama hidup awak. Cuba wang bayangkan. Ulah di asuang jepit tanah gunjang kian kincah kemari. Bisa mararak kasih sayang orang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan, labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo. Taga ada bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantu hari timponyo, direktur masuk penjara, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau endong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cendo jujur, mulut manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulau penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menakok hati orang. Kadang-kadang bantu ulama, hadisnya balapi-lapi ayatnya bak eyailia iko dalia iko maana. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong nanyato inyo menyerat miang cundang kawaji nanyo lagi. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang letagagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di Subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio. Ko anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamek miangnya batebaran pada nang juo nang kagata. Kalau ketanggung-tanggung masuk sekadar berdebat menumpala, eloklah menyisiah saja. Sebab dialih makan jarumnya rumi mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjiang. Selain dandam parang batin batenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun orang. Jam gadang di Bukit Tinggi terletak di pasateh tukang pelindih dahulunya. Halus karajo orang kini mengarang bungo jo karateh dek kumbang basasok juo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguak bungo disasok barau-barau. Ulah perangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tunakkan luang. Jago diri yang kena miang. Apulai menjadi miang samu tak elok keduanya.